Kotahi atu! He tere rawa a Kiwi te whakaoti i te papahono me ngā kēmu whakakoi hinengaro. Hangaia tāu ake papahono ki te kāinga, ā, whakamātauhia te wā i a koe. Anei ngā rauemi. Pūreretā, he pikitia o Darwin me Newts, he kutikuti, he pouaka, he kāpiapia, ā, he paraihe hautai. Tuatahi, tapahia tētahi taha roa o te pouaka. Ā, peitahia te kāpiapia ki te mata o te kāri. Nā, ka mākū tonu ana te kāpiapia, whakapiringia te pikitia papahono. Waiho kia maroke mō te 15 meneti neke atu. Nā, tāpirihia anō he kāpiapia ki tō pikitia. Waiho kia maroke mō te 15 ki te 20 meneti. Mehemea he whānui ake te kāri i tō pikitia, kutingia kia ōrite te tapa o te pikitia. Ināianei, tāngia ētahi āhuahanga ki muri i te kāri. Tapahia ngā āhuahanga mā te kutikuti hei wāhanga papahono. Ka mutu, kia pārekareka te mahi kia tere hoki rā! Whakaatu mai āu mahi auaha e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.